pirthe kevang chethe jengvet. La chethe jengvet along sitame kachinghon abangsi ong nangji. Girlfriend boyfriend angbong sitame, mate pinanso angbong sitame. Ahoklo, nangli ning kithi ahut sitame dopo. Sita laso ning kithi ahut abang che-control thek nangpo. Jongsi komatne abang aning kithi bisi muchotlo pulote ili abang atok damsi methang aphan ening chekhang dam rong memulo. Jongsi lapu puta teke hijan pu chepinchong ronglo pulote chetontedetpo. Lasi laso kachetonji aphan inut abang jongsi teke ajakong an vangjuilo pulote inut abangke meng ajakong ansi dodun rong nangkokpo. Lahenlo. Lasi labangso alamjir nanglitum karju pen koson ma jumesen pulote like, comment, share. Lapen ke nonsi neli YouTube channel along kevang milang pulote channel tame nang subscribe iknon. Kardom, tame thakme.